Evet, bugün de yeni Borsa'dayız. Görmüş olduğunuz gibi Çantan Silver yapıyoruz. Şöyle bir salonumuz var. Şöyle bir odamız var. Parke üstüne yapılması istendi müşterimiz tarafından. Çok mükemmel 8 santim PVC birlikte yapacağız. Böylece işlemimiz bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi 8 santim PVC süpürgeliklerimiz ve Atlas meşemiz tamamlanmış bulunmakta. Şöyle dairemiz eşyalıydı. Mükemmel bir dönüşüm oldu gerçekten.